sudah melempar satu kawan yang satu saya mau pasang umpan. Siapa pasang umpan, bos? Gimana bos? Harus dikasih tali benang guys, benang nanti cepat habis cepat benang. Dikasih tali biar gak lepas. Ayo bos, lempar. Gimana bro? Sudah ada yang nyaut? Kayaknya belum pada. Banyak cacing. Tadi sudah dapat satu, nggak kerekam. Wah, mantap jiwa. Nangka ya sebelah. Kita lempar di sini saja guys. Dapat guys, dapat kecil, kecil, dapat lagi, mantap jiwa. Iya umpan guys. Daripada orang tuh kita pasang lagi umpannya. Nah, dapat lagi guys.
Dapat lagi guys. Oh, kawan saya dapat guys. Di sana. Hahaha. Tapi jarang belara saya itu ya. Dapat guys, strike. Ini ikan bos, ikan ini. Ini nanti penuh ini satu tong. Hei, dapat guys, dapat. Weh. Mantap tarikannya. Mantap guys.
tebal berarti ya. Dapat lagi. Baru lempar dapat. Ini namanya mancing guys, mancing. Strike. Strike lagi guys. Strike lagi. Mas. Banyak. Mas, jelas. Toro kena. Nanti satu aja. dapat satu tong juga minti satu tong kemudian. Oke guys, sudah sore kita mau pulang.
Bos, gimana bos? Tak memuaskan. Tak memuaskan bos. Ikannya kecil-kecil. Yang Oke bos, kita balik dulu. senang bos. Sampai jumpa video berikutnya bos. Oke, assalamualaikum.